Jadi jinoe nyang seharus jih geupike lé pemerintah daerah, nyang seharus jih geupike, brat that harus geupike, geupuwoe aneuk-aneuk nanggroe nyan, geupuwoe mandum-mandum. Awai, watée Sukarno ka lheueh peugah janji ngon Aceh geubi hak istimewa. Deungon Teungku Daud Beureueh geumeupeugah janji keu Aceh geubi syariat Islam. Nyang paleng menyedihkan, Aceh masa nyan, rakyat dum maté tan soe boh geuban. Sampoe óh jinoe mantong kuburan. Cuman nyang keunyan, lôn deungoe uroe nyoe di Banda Aceh ka na kuburan masa, nyan nyang hana peunoh lé. Hai, Bu. Kita periksa lé bos, aku kena bilang. Hai, Bos, peue ta lé na meucaé nyoe hana peumurusan di keunak woe keudeh. Bunoe ka teungoh gob peugah haba deungon meucaé, meuhana ngon bloe rukok peugah 4 péng na cok bloe rukok keudeh. Peumurusan, piak woe keudeh. Hai Bu, buka deuh lé ureueng tuha lagèe nyan. Kan wajar lagèe nyan geumike masalah Aceh. Gobnyan ureueng Aceh. Mike sabe mike gobnyan nyang mumang di sana. Nak lé meunyoe peugah peue lé. Peugah hai mantong dak woe keudeh meucaé-caé nang peumurusan mantong. Ka nyang lagèe geupeugah nyoe. Masalah kuburan masa nyang ka ipeugöt di Banda Aceh. Na kateupeue kai? Kuburan masa peue? Kuburan masa ka ipeugöt di Banda Aceh nyan. Soe nyang tanom mah? Apa dia tahu? Kadang tanom soe nyang teumé jih na. Kiban soe tanom soe nyang teumé? Hai, inoe kuburan masa ka ipeugöt ka cukôp na dua kan kuburan masa. Soe nyang tanom teuma? Awaknyan na meuba péng di hai, kan dibantu ureueng nyang peureulèe mantong. Nyan, nyang keu nyan, nyang geumike lé boh bunoe kadang keu nyan, ya. Nyan na peue pike lé geutanyoe, ya, nyang buet awak rayeuk teuma. Awaknyan nyoe keuseumpatan jih kadang, musibah, musibah, awaknyan mita péng ju. Kan urusan geutanyoe. Kan padahai kan ureueng-ureueng geutanyoe nyang di Malaysia, ipat tapeugah ju nyang peureulèe tampungan lé seumeuntara nyoe tapeugah siat. Pakon han jih ilèe nyang geuutamakan, geutampong lah awak ureueng tanyoe lah nyang ilèe-ilèe. Kan, kan meunan, meunoe kan? Nyang geupeugah lé Bob, informasi nyang geupeugah lé Bob nyan beutôi bahwa jinoe teungoh na reuncana keuneuk peugöt kuburan masa kan, lé pemerintah geutanyoe. Cuma bagi geutanyoe jinoe, kita pikir dengan cara logika ilèe. Jinoe, keuadaan di Aceh lagèe nyoe keuadaan, hana pèk-pok reubah ureueng lagèe-lagèe di Cina jih. Meunyoe na ka reubah ureueng lagèe-lagèe Cina, lagèe di Cina jih, wajar geupeugöt peukheun kuburan masa. Nyoe keuadaan geutanyoe hana that, hana that, hana that peukheun, hana that lagèe-lagèe di daerah laén, kan? Ha, jadi keupeue jak peugöt kuburan masa? Cuma lagèe lôn peugah bunoe, beutôi memang. Jinoe aneuk nanggroe nyang na idéh, kan? Nyang na di luwa, nyang na di daerah, ataupun di luwa daerah geutanyoe, ataupun nyang na di luwa nanggroe, awaknyoe jinoe hana keureuja sapeue jinoe. Lockdown. Ka lockdown, ka mandum-mandum hana lé, ka iduek lam kama. Na peukheun padum droe nyang na di Jakarta, nyang tadeungoe-deungoe info, malah awaknyoe ka jeuet inan Jakarta. Toke hana itanggong lé, awaknyoe ka keuh meunyoe na ata-ata keubah, keuh nyan ipajoh nyan na. Ka keuh hana. Meunan cit nyang di Malaysia. Nyang di Malaysia inoe ka duek saboh teumpat, ka awaknyan meugabong saboh teumpat inan, duek hana mampu duek, keureuja hana jeuet lé. Jadi jinoe nyang seuharôh jih geupike lé peumeurintah daerah, nyang seuharôh jih geupike, brat that harôh geupike, geupuwoe aneuk-aneuk nanggroe nyan, geupuwoe mandum-mandum keunoe ilèe, boh trok keunoe untuk geukarantina ilèe. Meupadum uroe, geungieng ka stabil, barô jeuet geupuwoe gampông maséng-maséng. Bèk gak pike keu kuburan masa ilèe. Seumeuntara aneuk nanggroe idéh geupuwoe keunoe, awaknyoe cukup beurharap idéh untuk geupuwoe. Masalah jinoe na keubijakan dari peumeurintah, Jokowi kan ka lheueh geupeugah uroe nyan. Ya. Bak geupeugah lé Jokowi bahwa meunyoe woe gampông jeuet nyang bèk mudik. Ya kan? Woe gampông jeuet nyang bèk mudik. Hasé peue nyang geupeugah lé Jokowi jinoe, pakon han gubunur geutanyoe geuteruskan bahasa nyan? Aneuk-aneuk nyang na di luwa nanggroe nyan mantong KTP inoe. Ya. Nyang na di luwa daerah mantong KTP inoe. Berarti kan awaknyan woe gampông. Berarti meunyoe geupeugah woe gampông jeuet, berarti jeuet woe awaknyan jinoe. Pakon nyan han geumike lé? Ya, berarti ka Bok Basyem tanyoe, ha? Ya. Jinoe talek kuyo kuburan nyan, maka jih meucai cit keudroe-droe kina. Kaya takot jantungan. Mungkin tu. Jinoe talek kunyan tanyoe, kalau ada kan ceramah. Hai, kadang meunoe cit tapeugah ju di pemerintah aja, kadang beutôi cit. Ha, lagèe keu ureueng tuha awai, kan? Watèe seudia payung sebelum hujan. Jadi, seudia kuburan keu lam maté. Ha, geuseudia kuburan lam maté. Jadi, watèe maté nyoe ka geumoho ju keudroe, keunan kuburan. Nanti maté droe ke? Nyang keu keudroe keunan. Gampang.